Jotono khulumkha, ang Manik Debbarma. Puilano ang belai kheno hambai yapharna muchungo chini Korbukni Press Club rokno, koktwma thumnai rokno, tei Khowai phakni chini lukurokno. Tamni hwnmale sal kisa swkang khoroksa chakra Kairam Parani Birmoni Tripura bini mang kwthwi hatolo phobjak. Bairok bebakno saimankhna bo ha kwmabinai bini tabukbo bini mang kwthwi khochajakya. Tini bai 20-21 din wngwi tongo bini mang kwthwi tabuk tola. Phiyaba o thai belai kheno bolong bo tei kisa lama rok thanani belai osubida ni bagwi bini o mang kwthwi tisajakya. O bini o mang kwthwi no tisana bagwi chaitoknai rok wngkha chini Korbukni press o. Aboni norokno belai kheno haino khulumwi yapharo. Tini nokni chaitokmung bai haino hai bini mang kwthwi khwnani simi khurjana thangwi tongo. Abo ang kisa koktwma manmani. Hwnkhe ang bono sana muchungo, chwng jotono pal baksa khaiwi samung tangkha khe bebak nogo. Tini sorkar bo haino hai boni bisingtwi chubaibo tongo. Abo belai kheno kaisa kotor achieve. A thaio tini chini Birmoni Tripurani je mang kwthwi tisajakna thangwi tongo. Tei kok khai se tini tongno o press club rok chaitokya khai, khoroksa tei khoroksa chaitokya khe tini bini mang kwthwi haino hai tola dabjagwi tongkhamu. Kha kao bini mang kwthwi dotino manthung, tai chini je naimwthang rok bo sorkar rok bo dotino bini o mang kwthwi no tisawi nai boni family rok rang bagwi chaitokthung. Belai kheno hambai, be careful, jotono pal baksa khe samung tangdi. Hwnkhe chini je manthai rok bebak mannai. Norok joto aswk koinai ang, chini o je Birmoni Tripurani mang kwthwi daktino manna thung. Tei a thai rogo current, lama bebak kaham khe swnamjaknai thung. Belai hambai.